Hati-hati nanti giginya lepas, hilang nanti giginya. Ayo. Tangannya. Iya. Iya. Dari mana nih? Dari mana nih? Dari mana? Halo. Halo. Dimakan, jangan dilepeh ha. Makannya jangan dikeluarin. Halo. Ayo makan. Disuruh tidak makan memalu. Perut lapar. Itu kan tadi jatuhnya nggak sengaja, nggak apa-apa. Soalnya tarik semuanya. Ayo. Oke, terus. Ayo. Ada. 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 Ada.
santai tapi pasti, santai tapi pasti. Oke, sedikit lagi. Nah, nggak sengaja, nggak sengaja, nggak apa itu. Terus, terus. Masih aja juara tiga, terus. Aku juara tiga. Oke.